Tha e a' toirt ort a bhith a' faireachdainn gu math beag ann an saoghal mòr ach cuideachd gu bheil àite agad ann. Wow. Ged nach robh e cho àrd sin, os cionn clàr farsaing an fhàsaich, bha e a' faireachdainn mar gun robh sinn nar seasamh aig bàrr an t-saoghail. Chan eil fhios agam roimhe am b' urrainn dhomh na tha mi a' faicinn fiù 's a shaoilsinn an saoghal mu inntinn. Tha iad sin beagan mar stuaghan air tràigh. Tha gu dearbh. Tha iad mar rud a tharraingeadh neach-ealain, ach fiù 's nas grinne. Tha an saoghal dìreach a' faireachdainn cho mòr an-dràsta. Tha thu ceart, tha an iarmailt cho farsaing. Tha e mìorbhaileach. Nach sealbhach sinne gu bheil an cothrom seo air a bhith againn. Làithean mar seo, nuair as urrainn dhut rudan a tha cho maiseach 's nach eil na faclan fiù 's agad an cur an cèill, tha e a' togail rudeigin annad, rudeigin a tha cumhachdach is a tha a' drùidheadh ort, agus tha e a' toirt ort a bhith a' faireachdainn gu math beag ann an saoghal mòr ach cuideachd gu bheil àite agad ann. Tha e prìseil. Tha seo dìreach prìseil. Tha seo a' toirt ort a' faireachdainn beò. Cha mhòr nach robh ar turas a Mharocco air tighinn gu crìch, agus abair gum biodh am feasgar seo soilleir nar cuimhne air an t-slighe dhachaigh.